Kia ora mai anō, kei te piki haere te ngākaunui o ngā kura o Te Tai Tokerau ki te waka ama. I te ngahuru tau kua mahue ake nei, kua huarua ake te rahi o te whakataetae ā-rohe, he maha hoki ngā kura me ngā kaihoe e uru ana ki te whakataetae mō te wā tuatahi. Nā Hārata Brown te pūrongo e whai ake nei i tuku mai i te roto moana o Manuwai, tata ana ki Kirikiri. Me he iti pioke no Rangaunu, he au tōna. E tika aku tai te mea pai ki ahau ko te whakakanohi ana i toku whanau. Ko Tutu Tariki toku kura, a, toru wiki ko whakangungu matou kia haere mai ki konei. How te pai o te waka ama? Te toa. Ka pai māna e tuku i te karanga, ka pai, hoi, ā, ka hoi. Ki te roto o Manuai, kite ai ngā akoranga o mohoa nei. Kia ora, ko Te Kura Kaupapa Māori o Pukemiro mātou i parakatihi mō e whā ngā wiki. Āe, ahakoa he tau, he mahi hou tēnei ki a mātou, i try, tērā te mea nui. Āe, i kaha mātou. 13 ngā kura kua rēhita mai mō tēnei rā, ko ngā, ko ngā rēhi mō ngā secondary schools kia rite rātou mō ngā rēhi ā-motu a tera wiki. Te kura takiwā o Pororei! Me te wairua hikaka o te hunga tauhou marika ki tēnei hākinakina. Today was pretty good out on the water. Um, we had Dakota as our like steer lady thing. Um, we did pretty good for our first race. Receiving. He koanga ngākau ki te kaiwhakahaere e tupu ana te waka ama. Uh, Kereama will have that ready for everyone after race number whitu. Whitu ngā kura hou, ā, i te tau 2023, rima noiho ngā kura i rēhita mai mō tēnei, mō tēnei rā, ā, āe, 13 ngā kura inānei. Ātaahua ki te kite te tokomaha o ngā kura kua tae mai ki konei. I ngā tau kua pahure e kite au like, ai, ka rēhita tētahi kura and kei a rātou tētahi tīma anahe. Tēnei rangi ka kite au 13 ngā kura kua rehita, engari kei a rātou whā ngā tīma, ētahi tokorima ngā tīma. So, kua tupu te, tino tupu te, tēnei um, hākinakina. Te Karakia o Kaitaia! Tūhū! Me te kite hoki i ngā hua o te tupu o te hiakai i roto i tēnā, i tēnā o ngā kura o Te Tai Tokerau. Ētahi o rātou ka haere ki ngā whakataetae ā-motu mō ngā kura, ētahi o rātou kei konei ki te he wheako hou mā rātou. Engari mai te wheako hou o mai te kaupapa e tupu ana, ka tupu ngā pukenga and ka eke, ia tau ka kite au like ka eke rātou ki ngā Taumata teitei. Ko te whāinga matua kia parakatihi tonu mātou kia toa. Ngā mihi. Hei te 24 o Maehe tāti ai te whakataetae ā-motu ki te roto o Tikitapu, Rotorua. Hārata Brown, Te Karere.